Sejumlah mitos atau informasi yang belum tentu dapat dibuktikan kebenarannya mengenai batuk memang banyak beredar di tengah masyarakat. Apalagi di tengah pandemi COVID-19 varian Omikron yang salah satu gejalanya ditandai dengan batuk. Padahal belum tentu orang yang mengalami batuk telah terinfeksi COVID-19 karena dibutuhkan pemeriksaan penunjang sebelum mendiagnosis seseorang positif COVID-19. Batuk sebenarnya merupakan mekanisme alami tubuh untuk membersihkan saluran pernafasan dari lendir, benda asing, mikroba, serta berbagai hal yang dapat menimbulkan iritasi. Penanganan batuk sebaiknya disesuaikan dengan penyebab munculnya batuk. Sejauh ini, mitos seputar penanganan batuk yang berkembang adalah batuk bisa ditangani dengan menggunakan antibiotik. Dokter spesialis paru Rumah Sakit Persahabatan Jakarta, Dr. Erlang Samudra menyebut mitos ini tidak sepenuhnya benar karena pengobatan batuk seharusnya disesuaikan dengan penyebab munculnya batuk. Antibiotik itu diberikan kalau kita curiga batuknya dikarenakan oleh bakteri. Nah, kalau sedangkan batuk itu kan gejala umum ya, jadi belum tentu karena bakteri, jadi banyak. Tadi udara dingin bisa, kalau punya sensitivitas seperti itu. Kemudian ada yang misalnya virus seperti COVID ini juga obatnya bukan antibiotik, tapi terus kemudian kalau karena debu dia batuk karena sensitivitas dari saluran napas. Harus diperiksa dulu ke petugas kesehatan, baru nanti kita lihat apakah ini ke arah bakteri atau bukan. Kalau dia alergi ya bukan antibiotik jawabannya. Lebih lanjut, Dr. Erlang juga menegaskan bahwa mitos yang menyebut kehujanan dan udara dingin bisa menyebabkan batuk dan pilek adalah tidak tepat. Batuk pilek akibat kehujanan atau udara dingin hanya dialami oleh mereka yang mengidap alergi atau sensitif terhadap kondisi tersebut. Sejumlah langkah dalam etika batuk yang benar bisa memberikan manfaat yang cukup besar untuk mencegah penularan penyakit karena batuk. Yang pertama, Anda sebaiknya menggunakan tisu pada saat Anda batuk. Hal ini dilakukan untuk menutupi hidung dan mulut Anda sehingga droplet Anda tidak mengenai orang lain. Jika Anda tidak memiliki tisu, Anda bisa menggunakan bagian dalam dari lengan atas Anda untuk menutupi hidung dan juga mulut Anda. Pastikan Anda segera mencuci tangan Anda dengan sabun dan juga air mengalir setelah Anda batuk. Tetap gunakan masker pada saat Anda sedang batuk ataupun juga di tengah kondisi pandemi COVID-19 seperti saat ini. Segera konsumsi obat batuk sesuai dengan gejala batuk yang Anda rasakan, dan jika setelah 2 minggu Anda masih mengalami batuk atau bahkan kondisinya memburuk, sebaiknya Anda segera berkonsultasi dengan dokter. Sufini Tanjung, Indra Hadi, Jakarta.